procedura cu ta wordo sigui na e momentonan aki ta den un violacion total di e Staatsregeling di Aruba, di e Constitucion di Aruba. Den nos Staatsregeling ta poni cu tur ley prome cu nan yega na Parlamento mester di un Conseho di Raad van Advies, ta e organo di mas halto di conseho cu nos tin den nos sistema constitucional. Locual a sosode ta cu Gobierno a manda un presupuesto basá ariba BTW pa Raad van Advies algun luna pasá i e presupuesto ei a bin bek gobièrnu. Gobièrnu a kita e BTW i a hasi un oumento di BBO di dje, pero no a manda e presupuesto nobo aki pa Raad van Advies, simplemente a mand'é pa Parlamento. Ke men awe Parlamento ta wòrdu puntrá pa tene un reunion públiko pa aprobá un presupuesto ku no tin un konseho di Raad van Advies. I lami sita un rato kiko nos konstitushon ta bisa di e parti esensial i e parti estatal di e nesesidat di un konseho di Raad van Advies. Raad van Advies, e hoofdstuk Romano 4 ta bisa, De Raad van Advies wordt gehoord over alle ontwerpen van landsverordening. Un begroting ta un ontwerp landsverordening i nos a notifiká gobièrnu mas di dos luna pasá kaba ku lokual tin nos dilanti no tin advis di Raad van Advies, no tin un advis tampoko di CFT basá riba e presupuesto aki, tòg ta eksigí di Parlamento aparentemente di parti di gobièrnu pa sigui ku e presupuesto aki ku ta hasi un farse di henter e prosedura di un presupuesto. Awor sí nos ta yega na un dekadensia sumamente bisa ku no tin komparashon mas den historia estatal di Aruba kaminda ku un presupuesto ta bin Parlamento sin un konseho di Raad van Advies, pasobra e advies ku a bini tabata basá ariba un otro presupuesto. Kemende esaki ta un violashon total di tur e estipulashonnan estatal di pais Aruba i ademas mi tin ku bisa tambe komo punto adishonal di preokupashon ku nos tin ta ku awor nos ta bai haña un sirko di esnan ku ta sostené gobièrnu aki siegamente pa aprobá siegamente un presupuesto 2023 ku por sierto no ta kumpli ku e eksigensianan tampoko ku gobièrnu mes a akordá ku Hulanda. Pero aparte di esei nos tin un petishon kaba ku nos a hasi for di 16 di ougùstùs. Nos a manda un karta pa presidente di parlamento pa pidi un reunion públiko di parlamento pasobra lokual nos tin ku ta papiando awe ariba dje ku urgensia, no ta un presupuesto ku no tin un konseho di Raad van Advies, pero nos mester ta papiando ariba e oumento dramátiko di kosto di bida ku tin den nos pais den momentonan aki. Awa a subi, lus a subi, kosto di bida a bira impagabel i si nos mira e último desishonnan tambe ku ta bai bin un oumento di BBO, oumento di preis di gas, nos ta mira un pueblo sofokando den e momento aki. Frakshon di avp a pidi un reunion públiko pa awe nos lo ta tratando no un presupuesto di un farse, pasobra e no tin ningun konseho di Raad van Advies, pero awe nos mester ta tratando kiko nos ta hasi pa un pueblo den pena i doló na e momentonan aki, ku no por paga nan awa, ku no por paga nan lus, ku no por paga pa e kominda mas esensial, ku ora nan bai botika awor nan tin ku paga tambe pa remedi, awor gas tambe a subi i ta bai oumentá BBO tambe. Esaki ta e reunion ku nos a pidi si e gobièrnu i parlamento ku ta sostené e gobièrnu tabata serio, awe lo nos ta papiando ariba e pena i e dolor di pueblo i no e show ku ta bai wòrdu montá aki nanan ku simpelmente un hamerstuk ta bai aprobá un presupuesto ku por sierto no ta kumpli ku ningun di e basenan legal di nos pais pero tampoko ta kumpli ku lokual a akordá ku Hulanda. Ke men lokual ta sosodé aki awe simpelmente ta un sirko di esnan ku no tin bèrgwensa mas di e forma kon nan ta goberná i degenerá e pais aki na e momento aki. Sumamente inakseptabel i pa e motibu ei frakshon di avp, frakshon di mas i frakshon di Akshon a protestá i awe tambe nos a para firme den nos protesta ku nos no por para huntu den un presupuesto ku no tin un konseho di Raad van Advies.